қыздар бізде әзір карталарда қанты активіреті өзі, көйінді ұшыл сұрылыр жер алтады. Месі, мұна айфонды сафариге кіреуізе, ал еме андроидді біз элементарны әлемеге кіреуіз. Google-ға кіреуіз. Месал үшін, мұна Google-ға келіп тұрылы, бұл жерден біз файбелик деп жазауыз. Файбелик деп жазғанызда, мұнанда лишний кабинет кіріп қалады. Мұнаке, бұл жер бұл сайт болады. Мұна жоғырды адам сөйлік өтін басқанда, мұна видите, номер покупателя телефон дейді. Номер покупателя деген бұл бізде 7-менен башталған бағы цифралар. Адыр, месал үшін. Мұнаке. Бақты үлчекен қылалы. 7387 үшін набирать етеуіз. 7387 95077. Ведите ключ. СМС-ті келген набирать етеуіз, қыздар. Телефон номерді набирать етпегілі. 56192. Екі. Вайтіні басауыз. Обязательно мұнан жерді емі өліп шыққанда не сейчас қылып қойуызы. Мұнаке. Адам сөйлік өтін қайра басқаныңызда, мұнаке дейіққан бақтығыл дегенге кердік бізе. Лишний кабинетті басауыз. Басқаныңызда, мұнаке бақтығыл еже ұшы 3 шақ подаркасын емі қылып қойып тұры. Шарттарын атқарып қойып тұр. Подаркаларды, наборларды бол, оны 99 рублі қалады. 1 шақты 1 сом қалды. 2-3 шақты 99 рублі қалады кені. Азаматсыз. Бұл жерде емі түйіні түшкен үсті, бұл жерде бізде купонный карты деген жер бар. Купонный карты деген жерге барсақ, біз мега акция, 13 үштік картасы бар екен, бақты үлежен. Емі ұшыларды активтетті өз. Мұнаке, бұл жерде, поздравляем, вы выиграли любой аромат из каталога, де тенге каталогтан 50% скидкамен аромат алса болады. 2 үштік беліп тұр, емі ұшын активтетті қойшыз керек, активтетпесек іштеті албайыз. И розығышқада қатшы албайды. Бұл карталар бізде пустой шықпайды, де? Ұшында скидкамен шығдады, мұна 50%, 45%. Кейінге каталогта, ұшылар 4-ші каталогты іштеді өз. Емі, мұна активірет деген басағыз. Басқанда көрдің бар, екөй шығдады. Активірет, активірет. Есептеп тұр активірет өз. Сөй дегенде, есептелбей қалышыдағы мүмкінді. Мұна екөйін активірет деген, мұна доступна 2, активіруна 2 деп шығып қалды. Бізде бұл жерді 13 штукты активірет өз емі. Екөйіні қылдық. Мұна жерді 3-ші. 3-ші қылдық. Емі мұна жерді бізде 4-ші қылдық. Емі ұшыл жерді сұрап пайда олады. Қаға кетті, қалғандары. Менде 13 штукты келе ғой деп көпшілік адам отыр өретті. Біз бұл жерде емне қылауыз 2, 3, 4-ші қылдығы. Но жерде список, раскрыть весь список доступных карт деп ошоны бассаңыз, дальше шығады, көрдіңіз бе? Получается, біз бұл жерде санап тұр 2, 3, 4-ші қылдығы. А бұл жерде тағын біз 5-ші қылауыз. Мұна көрдіңіз, жылып кеткен үшін жақшы көңіл бұрасты. Мұна 5-ші қылдық. Бұл жерден біз 6-ші қылып отауыз. Бұл жерден біз 7-ші қылып отауыз. Бұл жерден біз 8-ші қылып отауыз. Бұл жерден біз 9-ші қылып отауыз. Мұнаке 9. Активировать. Мұна жерден 10. Мұнаке 11. Мұнаке 12. Мұнаке 13. Мұнаке біз 13 картаны активіріт еттіге. Емі мұнаке. Бір қатар текшеріп қойызы. Мұнаке 12 штук карта деп шықты. Емі мұна екөні активіріт еттіге. Екі, үші, төрт, беш, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір.
12, 13. Все. Анан бул жерде список активированных карт дегенди басабыз. Басканыбызда мынакей чыгат кыздар. Мынакей 13 карта көрдүңөрбү? Бактыгүл жеге ийгилик каалайбыз, активированные карты. Вот ушинтип активдетип коюбуз. И бул жерде биздин карталарыбыз пустой чыккан жок, э? Биз розыгрышты утпай калсак деле, биз кийин каталогда мына жерде ароматка 50% скидка, wellness-ке 50% скидка ароматерапияга. И бул жерде бизде колготке 45% скидка менен, и косметика 50% для дома, для волос 40%, косметика для дома тоже 55%. Это сону скидка менен кийин каталогда бактыгүлчө толтура товарларды алса болот. Для волос 55%, поэтому өзүң катталсаң фабеликке ушуну чөнтөгүңө капчыңа ыңгайлуу болот. Магазинге барып түшүп берчи деп базарга барып алып, 5 сом түшчү, 10 сом түшүп берчи дебестен өзүң кирип эле онлайн интернет магазининен ушундай кылып 40% скидка, 50% скидка, мына жерде уход за кожей, жүзүзгө уход жасаганда алабыз. Мына 45% тоже 45% ушундай скидка менен кийин каталогда 4-чү каталогду колдонобуз кыздар. Бул өтө сонун шанс. Баарыбызга ийгилик. Каталог бүткөнгө чейин обязательно заказдарды төлөнгөндөн кийин бизге доступ берет. Активдеткенге заказ төлөнбөсө мына жерде доступный карта деп чыкпай калат кыздар. Ошон үчүн доступная карточка деген жерге чыгып калыш үчүн биз обязательно заказ чыгарганыңызда сизге карталар берилет, оплата кылышыңыз керек. Оплата кылбасаңыз эме кыла албайсыз. Доступ берилбейт. Мынакей мисалы үчүн мына жерде эжеге бизде 4 карта берилди, бирок бул товар төлөнө элек. Эже активдете албайт. Активдет үчүн обязательно төлөш керек. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Командабызга розыгрыштардан орундар чыгып группада